Talipanyaso voice box Comrade Jonathan Pili akufuna kulankhula ndi mtundu wa Malawi kuna kuti ayi ndizoona mwambi uchomena kuti galu akakondwa amasangalira mbuye ace amene amamponyera fupa. Zimenezi akuti aonera pa bambo Pile Frederick Malata. Ndiyeni tikhale limodzi pano Panyasa voice box kuti kuti chifukwa chani a Jonathan Pili akulankhula chotero lero Panyasa voice box. Pali mwambi umene Abile Malata amakonda kuyankhula. Mwambi umenewo amanena kuti akuti galu amagwedezera mchira mbuye wake amene amamkumbukira akamadya nyama kumamponyera mafupa. Mwambi uwu amaukonda kwambiri Abile Malata akamayankhula mwenewo anayiwala tufata akumbutse mbuyomo. Ati galu amagwedezera mchira amalumphalumpha kwa mbuye wake amene amamponyera mafupa. Mwambi umenewu sitingakhale wodabwa pa VN yawo imene ayankhula tsiku la lero Abile Malata yosiyaniratu ndi VN yawo imene anatulutsa 2 days ago. Zosiyaniratu VN yawo imene anatulutsa 2 days ago imaonetsa kuti ndi VN imene amadandaula, imene amaunikiridwa ndi MCP kuti chipani chathuchi Abile Malata inu ndiwongobwera inde mukufuna ndithu kulowa mmaonetsa kuti munalowa kayi ndina kongeresi komano timafuna tikuwuzeni kunena kuti ife eno yake achipani poti chipani chathu sitimachita kulowa chimakhala cha m'magazi. Tikufuna tikuwuzeni kuti zokayikitsa ndi mmene kulili ku MCP pano kuti chaka chino tingathe kupambana zisankho ndi chepetsani moto Amalata chepetsani moto. Atalangiza izi VN yawo anatulutsa yozimvetsa chisoni, akutulutsa mavesi yawo a m'Baibulo ncholinga chonena kuti anzawo awamvere. Lero VN yawo tayimvera ndi mmene asangalalira Amalata ndi mwambi umene amanena kuti galu amagwedezera mchira mbuye wake amene amponyera mafupa. Olo titakhala kuti ife tinene kunena kuti apa mbuye wawo Amalata awawa wawaponyera fupa, sikutinso nkulakwa kapena kuti ndi propaganda. Ayi ndithu Amalata anakhala lelolo ngati akutulutsa VN akulumphalumpha akuvinavina. Ndi chikhulupiriro kwa Malawi na aliyense mudziwe kuti m'mbale mwa Amalata magwamo kanthu, ndipo mbuye wawo amene ali chakwera amene akumuyamikira apa waponyera fupa Abile Malata. Chakwera amene galu wake ouwa, galu wake amene osokosera pa social media Abile Malata pamene tikumuona akulumphalumpha akupanga chonchi ndiye kuti amponyera fupa. Amponyera fupa ndithu. Ife sitingadabwe ngakhale kuti akamabwera apa ndi nkhani zina za mapropaganda zomanyozesa chipani cha DPP, ndikumanena kuti amapanga misewu yosalimba, ndikumanena kuti akayika magetsi munsewu basi zija zoti amatuma anyamata madzulo kumakachotsamo magetsi kukasiya kwina. Zokha zimene zopanda maumboni chifukwa ngati anyamatawo DPP amatuma anyamata kukachotsa mababu m'misewu. Inu mmaona Abile Malata bwanji anyamatawo inuyo simunapangepo kanthu okhala kuti inuyo ndi nzika yabwino ya dziko lino la Malawi. Nthawi imene amapita kukachotsa mababuyo inuyo mwina mukanangobwera mwina kuwauza Malawi kunena kuti iya
ife tili ku DPP ku timati akapanga misewu anyamata ake amene timakachotsa mwina ndife muzitchule inuyo osati amatuma anyamata ake ndani amene amakachotsa mababu mpepete mwa msewu pamene mukudziwa kuti misewu ngati imapangidwa mwina ndi misonkho ya Malawi ya dziko lonse. Ndiye ngati inu mmaona anyamata amakachotsa mababu chitukuko choyikayika deramo kumapita kukachotsamo, bwanji inu anyamata amenewo pano popeza DPP yo inatuluka mboma, bwanji anyamata amene osagwira ndikuwamanga poti mulandu sumaola chifukwa inu mukanagwira ndikuwa anyamata amene nkhani imene nkuitenga kuti anyamata amene agwidwe amangira kasengede mulandu wosakaza chitukuko wononga chitukuko cha boma, ngakhale kuti mukudziwa kunena kuti kamuti amatumidwa chifukwa kuti ndi za propaganda chifukwa zinthu zikuoneka kuti nzopanda umboni. Pachatu galu akasangalala kwambiri pakhomo pakaphikidwa nyama akamaponyedwa mafupa amauwa china chilichonse, ndi chisangalalo chimene zina zikukuyankhulitsani zochita kuonekeratu kuti izizizi amalatawo akunama, amalatawo akunama. Chabwino pa nkhani imene mukufotokoza kunena kuti 10 miliyoni imene anatenga achakwera kuwapatsa azibusa atapita kuonana nawo, ndiye mukuti achepa anene akatakhala kuti akulandira 50 miliyoni. Ndiyene funso ndonena kuti 50 miliyoni kapena 10 miliyoni imene yotenga achakwera kuwapatsa azibusawo, ndalama yokagawira anthu onse mu mpingo omwe kapena njawa abusa yokagwiritsa ntchito pa nyumba pawo, chifukwa ndalama ngati apatsidwa kumeneko ngati yawo ngati mphaso kapena ngati alawasi chifukwa chotera makambirana kumene kuku pa misonkho ya ife Amalawi, ndizikugwirizana bwanji ndi mazana amene mukuakamba apa anthu amene amakhala ndi azibusa onena kuti angadzatenge voti yawo ndikukavotera achakwera chifukwa chakuti mbusa wa ntchalichimo wapatsidwa ndalama nakagula stroko ndi buledi ndikumadya pakhomo. Chumukhudza munthu wamba amene mbusa yonso ndi munthu amene amangoasogolera onsewo ngoyambira mbusa wa anthuwo amaopa Mulungu, bwana wawo ntchalichimo amene amampembedza ni Mulungu, chimene angapite kukavotera achakwera kuti achita kwa iwo akugona ndi njala, mbusa wawo apatsidwa 10 miliyoni, chimene angatengere voti yawo kukamvotera achakwera ndi chani? Mwina simunalongosole bwino Abire Malata mutatikonza pamenepo kunena kuti zitheka bwanji 10 miliyoni yompasa mbusa mazana mukakamba muntchali chibwagona ndi njala akusowa school fees yowapatsa ana kuti akalipire ku sukulu, so akamvotera bwanji chakwera ndalama yopereka kwa mbusa kumene kondachokako. Chinthu china tikuona ijeni yanu VN yanuyi mukuyankhula khangati mofuna kuwakopa, mofuna kukopa anthu omenyera maufulu, mukuyankhula kunena kuti onse amene ndinololedwa ndiye mwatchula Mukayagape Khombe, mwatchula Kayaka Mbanje, mwatchula Boni Kalindo, mwatchula Pastor Shumba, mwatchula anthu ambiri mbiri osiyanasiyana ka Oliver Nakoma, mwatchula ambiri mbiri osiyanasiyana kuti iwowa ndikukonzeka kuti apite akakumane ndi chakwera. Ndiyene ndimafuna ndikupaseni funso ajeni Abire Malata, anthu amene omenyera maufulu wazinyamuka wakumana ndi achakwera pa nkhani yake yanji imene atakakumane naye chakwerayo, popeza anthu ambiri omenyera maufulu anakumana naye kaye ndipo anali ndi mapempho awo amene amafuna kuti akonze dziko lino ndipo mpaka analephera mpaka napano. Lero chomanyamuka kuti apita akakumane ndi achakwera apita kuti nawonso akalandire ma 10 miliyoni amene alandira azibusawa kapena apita kunena kuti kumeneko akupita akapangeko chani? Chifukwa ikakhala nkhani yokonza dziko ngakhale apaki anachita kunena kuti inuyo panopo nthawi yatha simungakwanitse simungakonze china chilichonse mdziko muno, andi china chilichonse achakwera inu mwalephera. Apaki amene mukukamba inu anachita kwa masula wauza achakwera kuti mwalephera ndipo nthawi yoti mungathe kukonza dziko nthawi yatha. Ndi anthu omenyera maufuluwo amene inuyo akutumani ku chipani cha Malawi Congress Party kuti mukope anthu omenyera maufulu, ndipo kwa ena anthu opusa omenyera maufulu kwa ena adira ndi ndalama ndikhulupirira kunena kuti mwinaso amba kuyimbirani kaye mafoni ino Abire Malata.
anthu ena adyera ndi ndalama ayamba soka kuti tingapange banja amene kuti tipite kumeneko nanga samva dzina lonena kuti akapita ku State House anthu amachoka kwa ndalama amachoka kwa 10 miliyoni akatena mwina ambe kuvutitsani kaye ndi mafoni ndefunso ndonena kuti inde munyamuka anthu omenyera maufulumu osati ine silinga ineyo nakale nditapatsidwa mwayo umenewo singapiteko ineyo silinga ine Comrade Jonathan Phiri singapiteko chifukwa chonena kuti chimene ife tinayambira kumayankhula pano timachidziwa chifukwa chake ani choti chimene timayankhulira pano ndi Amalawi ndi amene tingapite kumene kwapatsidwa ndalama kukamva zinthu zimene sizithandiza Amalawi ndiye pamene popo tikupindulapo cha tipite kuja kati pase ndalama koma palibe kusintha kwina kulikonse mavuto amene akumana nawo Amalawi ndi omwewo amene angakhalepo ifeyo tikakhale chida chonena kuti zikakhazikitsa mtima Amalawi kunena kuti iye pirirani mavutowa chikhalire nicho muli akuluakulu akudya manyovunyovu masupageti akudya masoseji akukwera ndege akutenga na miru matripi awo andege omayenda maulendo akunja osiyanasiyana chakwera nduna zawo ndife tizikhala atitenge pano anthu omenyera maufulu tipite ku State House akati pase ndalama basi tikabwera kuti zizadereketsa anthu mitima ngati imene akupangira abire palatamu tizizapolisha kuwapolisha chakwera kuwapolisha azizaoneka kuti ndi president wabwino kuti Amalawi atinge voti auso akamvotere chakwera zona president weniweni oganizira bwino za dziko lake president wenini inu Abire Malata panopo mmene dziko la America mmene Trump anayankhula kunena kuti asiya kupereka chithandizo muno mu Africa kuphatikizaso dziko lino la Malawi kala ngati mapresident mene ali mapresident amaiko ena amba akayikhazikitsa njira imene dziko lawo angayendetsere podziwa kunena kuti chithandizo chambiri chimachokera ku America kucha lero president wanu kulisi chimene akupanga iye ndikuitana azibusa ndikutenga misonkho ya anthu nkumapasa 10 miliyoni chaphindu ndi cha mutayang'aniza umoyo wa anthu kutina kuti umoyo wa anthu akhala bwanji kodi mankhwala otalikitsa moyo apezeka chifukwa umene kunde chinthu chofunikira chifukwa mavoti amene akuafunawo nkuti anthu akhale ndi moyo wamphamvu azimwa mankhwala azapeze mphamvu zonyamukira kupita kukaponyera voti lerolo mukufuna mundiuze chifukwa choti mbale magwa anthu Abire Malata chifukwa chakuti mbuya wanu akuponyerani fupa inuyo kugwedezera njira kwanu mufuna mukopenako ngakhala anthu omenyera maufulu mwapusitsa Amalawi ndipo muyambe kumayipisa zipani zina cholinga chonena kuti muyendetse chipani cha MCP Abire Malata mwalemba mazi komanso MCP amene mukuwadalira Abire Malata maganiza kuti chokhala chida choti atha kumakopera anthu ena kapena atha kumayankhula mfundo zawo Amalawi nkumamva nkutenga votera kuzavotera chakwera chifukwa choti Abire Malata ayankhula pa social media zonyoza chipani cha DPP kuti chinaenda anyamata chemazulu amababu munsewu amapanga misewu yosalimba yosinkhani chimene tikudziwa ife nchoti chipani cha DPP chimadziwa amalo okagula fetereza ochipa mtengo ndipo nkumapatsanso anthu feterezayo nthawi yake yoyenerera ndikumathira munda mwawo kandi fodya kandi chimanga kandi mpunga china chilichonsecho amadziwa nthawi a DPP yowapatsira alimi zinthu ngati zimenezo chimene tikudziwa ife choti chipani cha DPP chimadziwa kuichita control kwacha kuti ikhale yokhazikika isakhale yogwedezeka yotekeseka ngati imene ilili pano chimene ife tikuchidziwa nthawi ya DPP kunali zinthu anthu amakhala ndi chiyembekezo imfa zochuluka zozipha zozimangirira panalibepo ngati imene zilili pano mulamuliro umene wa Dr. Lazarus Makavi Chakwera chimene ife tikudziwa nchonena kuti nthawi ya Profesa Sapita Mutharika ya DPP anthu anali ndi ufulu wawo oyankhula komanso kaya kuchita mademo munaona nokha HRDC amachita mademo dziko muno opanda kuwaopseza kapena kuwamanga kapena kupanga china chilichonse anthu anali ndi ufulu wawo weniweni wachibadwidwe mukudziwa nokha inu amalolera Peter Mutharika kumchingira munsewu iye nkukhota kuyenda msewu wa fumbi amadziwa kunena kuti uku kuti ndikakamine kupita kwa anthu ambiri aphedwa akuafa sindikufuna kukhetsa mwazi amawapewa anthu ake aja ndikuyenda
njira za fumbi. Chimene tikudziwa ife azapita munthu ali ndi president odekha, president odekha, president ofatsa, ngakhale okonda anthu ake komanso okonda dziko lake. Tsopano ngakhale inu mutagulitsa malonda amene wa Dr. Lazarus Makafi Chakwera mwachedwa kwambiri, ndikuti malonda amene wawa mwapolishe, mwakongoletse, adzioneka ngati kuti ndi malonda abwino. Zomvetsa chisoni nzokhumudwitsa kunena kuti kuli anifi, bungwe la anifi limene likupereka ngongole akuti kwa alimi, likupereka ngongole akuti kwa alimi osauka, akuti ngongole azabweze ndalama. Wina dziko lomwe lino, mbusa wina dziko lomwe lino, munthu wina dziko lomwe lino ndikumatenga 10 miliyoni kumpasa yaulere, ena mukumpasa ngongole. Kodi munthu wina amene mukutenga kuti azabwezeyu mpaka naye pamwamba adzaikepo ya pamwamba interest pamene papa, kodi si Malawi? Kodi Amalawi ndi okha amene mumwango ayitanitsa ku State House azibusawa ndi amene angadzathe kukupambanitsani? Kodi Amalawi ndi abire mlata okhawa amene mukaponyera fupa ena amene mukuangongoza kumanena kuti azitenga zinthu zipangongola azabweze ndalama ndi apamwamba yomwe? Si Amalawi muganiza zinthu ngati zimene zizi? Amalawi sakuona kamene sakudziwa. Ndi Amalawi muganiza kuti 10 miliyoni yompasa mbusa azakuvotereni inuyo? mukusewera game yake yofoira, mukusewera game yake yofoira kwambiri, game yake mukusewera game yofoira, mukulumba pada osalemba minzere, mukulumba pada osalemba minzere. Ngakhale zitavuta zitatani, palibe Malawi wanzeru amene mutu wake omagwira bwino, amene sanapengepo misala, amene angatenge vote yake ndikuzaka mvotera Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Palibe, padakali pano palibe, ndipo sizingatheke, palibe. Eka amene ali mfiti ndi amene angatenge mwina vote yake kudzaka mvotera Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Chinthu china komanso chomaliza nchionena kuti timafuna tikumbutsane kuti pa 13 pano mademo alipo, sakulephereka kuchokera kwa nzika zokhuzidwa za dziko lino motsogozedwa ndi Comrade Kambanje, Oliver Nakoma ndi ena ambiri osiyanasiyana, nzika aino aka dziko lino. Kuli mademo amene akachitikira ofisi ya Makra. Kumeneko tikufuna kukatsutsana ndi chiganizo chogula machina amene aja kuti aukazitape amene akufuna kunena kuti aphe ufulu wa anthu wakayankhulidwe mdziko muno. Ndiye Amalawi tiyeni tonse tidzapite maunyinji wathu, tidzaonetse kunena kuti ifeyo ndife Amalawi okonda dziko lathu. Tikalekerera izi dziko lino lifanana ndi dziko la Rwanda, chifukwa awa uphungu wawo Chakwera, advisor wawo wamkulu amene ndikumuona wakunja akuoneka ndi Paul Kagame, amene Paul Kagame mdziko mwake anthu sakhala mwa ufulu, mulibe demokrasi. Choncho ife tikunena kuti kuononga ndalama za Malawi za nkhani nkungakugula machini opanda ntchito. Chikhalire ndi mdziko munomo, taonani zina zimene zikubwerazi zofuna ndalama, taonani zimene zikubwera zimankhwala nzipatalasi yomaperekedwa aulere, zikusowekera zofunikira ndalama, kuti ndalama ina iliyonse ya Malawi, misonkho ya Malawi zigwira bwino ntchito mdziko muno. Choncho kugula machina amenewa nchibwana chachikulu chimene ife tikunena kuti nzosayenera. Kuononga misonkho ya Malawi ndikumachitira zinthu zachibwana ngati zimenezi. Ndiye pa nkhani yomwe paja Abele Mata anakamba kuti ati machini wakugula chifukwa cha ntanyiwa kandi wabakiri Muluzi TV. Ndiye nkumafunsa kunena kuti zoona boma ndi boma ndikumakagula machini chifukwa cha ntanyiwa komanso chabakiri Muluzi TV, komanso nkudzapezeka pa VN omwe amalata omwewonso akaba zimukwamba panene zonse ndikwana mizira ifa zimene ukambasi zimene zili mu VN yawo. Anena kuti ndiophweka kungwira ntanyiwa ololero atafuna atakungwira. Ndiye funso nkumanena kuti nanga mukugulira nje machiniwa chifukwa ine munanena kuti akugula machiniwa chifukwa cha mabodza, amapanga ntanyiwa mabodza amene amapanga Abakiri TV mabodza osiyana-siyana. Ndiye tikunena kuti ngati zili zimenezo bwanena kuti mutha kungwira
chowonongeranso misonkho ya Malawi koma kagula machini ndi chani, kusiya kunena kuti Mulungu inuyo musake mupite mukangwire azayankhe pa mabodza amene mukunena inuwo. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri, makoma nonse ziko.